Ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. La Cam akked Lǧawi, ar ṭṭaleb ndawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. La Cam akked Lǧawi, ar ṭṭaleb ndawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-itt d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-itt d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Acu k-yuɣen akka Mexluf? Ɛyuni, anda yella? Ur d-qqar ara belli d netta i k-iṛunjin akka, non? Kcem, kcem. Mselxir fell-awen. Xir lɛafiya. Xir. Kcem, kcem. Acu akka i k-yuɣen a Si Mexluf? Tewwet-iyi ṭṭunubil. Nessen ur tumineḍ ara. Yak yenna-yak Ɛyuni. Acu s-yenna Ɛyuni? Ɛni ur teɛlimeḍ ara? Mmi-k wten-t lejnun, yeqqel d aderwic, yettkaccaf. Izmer ad k-d-yini ayen ara k-yaɣen akka aseggas ar zdat. Imdanen merra ttẓurun-t. Ɛyuni! Ih, Ɛyuni-nni tḥeqrem, ih. I kečč a Mexluf, acu k-id-iwwin akka tura? Usiɣ-d ad yi-d-yini anwa i d-inehṛen ṭṭunubil-nni yewten akken. Yerna ad xellṣeɣ. Mačči baṭel. Ass-agi, atan yeɛya, u yerna yettẓuru ara. Arama nezla-yas aqelwac, akid n ayut tderwict. Maɛlic. Asgar iwjed ad d-uɣaleɣ. I lehna. Aqelwac-nni sɣur-i a Simu. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ansi d-tekka teḥkayt-agi-nni uqelwac yakk d lejnun? Mačči d ccɣel-ik, wagi d ccɣel n tlawin. A Faḍma, teẓriḍ Ɛyuni yehlek. I leɛnaya-m, i leɛnaya-m ur s-ttkemmil ara. Ur ttqelliq ara iman-ik a gma, ḍebbreɣ aqerruy-iw yid-s. A ɛemti, umbeɛd ma tzellum aqelwac-agi Ɛyuni, ulac acu t-yaɣen? Ulac acu ara t-yaɣen. Ad yuɣal ad serrḥen akk ifassen-is, ad serrḥen leɛḍam-is. Imiren ad ittẓuru i medden. Ini-d ad yuɣal ad yettgezzin i lɣaci. Ih, ad yettgezzin, neɣ ad yettẓuru. Kif kif. A ɛemti, ad t-zluɣ ihi? Ulamana, uqbel ad t-nezlu, ilaq-aɣ ad t-nsebbeɛ. Amek a ɛemti? Ilaq ad tezgreḍ fell-as sebɛa iberdan. Eh ben oui, exactement. Ṭṭef akka. Aha, ɛyuni, ah. Aywa. Sebbeɛ. Aya, sebbeɛ. Aya, ɛyuni. Aya. Yiwen. D sin. Tlata. Ṛebɛa. Xemsa. Setta. Sebɛa. Uɣal tihin, uɣal tihin. Akka, akka. Voilà. Awi-d akka, ah. Hayya, bismillah, hayya, bismillah. Dayen ihi, ad zluɣ. Bismillah. Caylellah, a Sidi Ṛebbi, caylellah. Caylellah, caylellah, Ṛebbi, caylellah. Subḥan Allah. Yella wi izemren lexdayem n Ṛebbi subḥanahu. Subḥan Allah. Caylellah. A Ccix Ɛyun, acu akka? Acu tebɣiḍ ad k-d-iniɣ a mmi Ɛaziz? Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ neɣ? Ihi, ṣṣeḥ yetteqraḥ. Maɛlic, nnuɣ tanumi tetteqraḥ. Ula lɣaci kerhen-k akk, ulac win yettḥibbi-k, u yerna ḥesden-k. Ḥṣiɣ yella waya. Ula d yemma-k. Ula d yemma-k, lukan tufa lxir-nni, atan akk ar gma-k Ɛezzuz. Ḥṣiɣ akk medden ḥesden-iyi, kerhen-iyi. Mi yemma ur rǧiɣ ara deg-s annect-agi. Xeṣṣara. Assen-iyi-d mliḥ a mmi. Ur ḥezzen. Ur tterra ara ccmel wul-ik. Ma yebbi-d Rebbi yella. Tura amek ara xedmeɣ? Acu txedmeḍ? Ruḥ, Allah yessahel fell-ak. Ur tesɛiḍ ara cwiṭ n ddwa i yessiḥninen ul n yemma? Dagi ilaq ad d-ternuḍ idrimen. Maɛlic, mačči d aɣbel. Idrimen llan. Kra n wayen i d-yeqqar iḍerru. D nekk i wen-t-id-yennan. Sebḥan Allah, wi s-yennan Ɛyuni ad yuɣal d aderwic? Yettak awal yerna s tidet. Yezmer zeɛma ad d-yerr yelli-s s axxam-is. Ah, yelli-m ayɣer, acu i tt-yuɣen? Yezreɛ-tt-id wergaz acḥal aya. Ur ttxemmim ara, Ɛyuni ad m-tt-id-yefru. Ad tuɣal s axxam-is, u ad yerr argaz-is amsaɛi deg ufus-is. Ula d axxam ad t-id-yerr ɣef yisem n yelli. Swaswa, ih. Mselmin mketfin. Mselmin mketfin. Oh, nekkini dayen ɛyiɣ. Acu kem-yuɣen a lalla? Yak d lxir. Amek acu i yuɣen? I melmi ad tekfu fell-aneɣ lxaluṭa-agi? Ssḥur, lebxur! Teẓriḍ, yerna wellah ar d ad tendemem deg wacu akka txedmem akka. A tagi d nneɛma i d-iɣlin fell-aɣ, neɣ ɣur-m d lḥebs xir? Sefhem-iyi-d acu ad d-yawin Ɛyuni ar lḥebs. Mi tmeqqreḍ, ad tfehmeḍ kulci. Ax awi lqahwa-agi i yimuḍan, ax. Yerna d nekk ad asen-yawin lqahwa. Jamais de la vie! Xalti, lqahwa tewjed, bien. Ɛeslama a Muḥ. I dihin akkin, tleḥḥu ddawa telha? Telha, très bien. Lɣaci, akka ki waḥed un mois neɣ même pas, d nekkni ara yaɣen lbanka. D lmuḥal ad ttuɣ lxir-nwen. Ur d-qqar akken ya xalti, d lɛib. Nekkni tura c'est de la famille. Acu kem-yuɣen a Linda? Ǧǧiɣ tura di Linda-agi. Iserwula d llebsa n ɛeryan, mačči d leḥram. Ma d nekkni yettdawin imuḍan, yettekksen lhemm-nsen, qqaren yakk d leḥram. Leḥram? Amek d leḥram? A nekkni ad nettdawi imuḍan kan. D lxir ara nxeddem. Et puis c'est une clinique privée. Voilà. Ad awiɣ lqahwa-agi imuḍan. Après ad uɣal, leḥram. Au suivant. Acu awen-iniɣ, ad yehdu Rebbi lxelq-is. Henni-aneɣ a Linda. I tura? D acu i d ddwa-s a ṭṭbib? Acu d ddwa-s? Amek akka i d-tenniḍ? Acḥal ayagi iseggasen-agi mi temyezwaǧem? Aql-aneɣ ad nekcem di sin iseggasen. Ɣef akka ttwaliɣ, tṣeḥḥam i sin. D acu, d tamsalt kan n lweqt. Sin iseggasen aya, mačči ḥaǧa. Rnu ṣebret ciṭuḥ. Imi i nṣeḥḥa di sin yid-neɣ, imala ccek-nni i yi-ikecmen swaswa. Acu n ccek a madame? Ih, nekk d tusḥar i ttwaseḥreɣ a ṭṭbib. Mačči d ayen yellan gar ifassen-ik. Ur yelli d acu ara yi-txedmeḍ. Yak nniɣ-ak ṣṣbeḥ-agi lḥun ad nruḥ ar Ɛyuni. D netta kan i izemren ad iyi-iɛiwen. Ɛyuni? D acu i s-d-tewqeɛ lmeɛna i temsalt n tarrawt? Ih, Ɛyuni, yettwassen mliḥ di taddart. Yettdawi yerna ttcekkiren-t. Ɛyuni? Ɛyuni, ih. Kker, kker ay argaz ad nruḥ. Amar ahat ad aɣ-d-tṣaḥ nnuba. Neɣ ma ulac ad neṭṭef rendez-vous. Ǧǧa-k di lehna a ṭṭbib. Awit tayeḍ. Ad tt-issutest Rebbi fell-awen. Ɛyuni. Awah. D netta ara yi-yesderwcen. Ur s-d-mazal ara aṭas ad t-kkseɣ i ddunit. I nekni s ṭṭebbat-agi, d acu i ɣ-d-iqqimen ad t-nexdem? Ilaq ad nbeddel lḥirfa. Nruḥ ad neznuzuy kawkaw. Ssalam ɛlikum. Ɛlikum ssalam wa reḥmat Llahi taɛala wa barakatuh. Ur teẓriḍ ara anda afeɣ axxam n Ccix Ɛyuni? Ccix Ɛyuni? Ur ẓriɣ ara ay ameddakel. Neǧǧa-yak lehna, ih. Awi tayeḍ. Ɛyuni, atta lqahwa-nni d-tessutreḍ. Sers-itt a yelli-s n ɛemti a Linda, sers. Ɛyuni. Zeɛma, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ tettwaliḍ l'avenir? Ɛni tebɣiḍ ad kem-waliɣ zzher-im? Zeɛma d ṣṣeḥ? Efk-iyi-d 100, ad m-d-iniɣ. Ɛyuni, nekk ur sɛiɣ ara 100. Beṣṣeḥ ad k-d-fkeɣ, arǧu. Atentin tmengucin-iw, wali-yi-d. Ya tura. Tesliḍ a Linda, ur tesɛiḍ ara sani truḥeḍ. Acu tebɣiḍ ad tqesdeḍ? D acu lmeɛna? Lmeɛna-nnes, ça veut dire nekkini d lmektub-im. Lukan ad taliḍ ar igenni, yerna ṛṛmel yekka-d fell-am. Kečč i d lmektub-iw, awi-d ar dagi. Yerna, ini-as i ṛṛmel-agi d-icehden fell-i, ma d kečč i lmektub-iw, ad ruḥeɣ ad kseɣ tiyuzaḍ di lɣaba, ttaɣeɣ yiwen am keččini. I tura nekk mi ma kecmeɣ? Nekk acu cerɛeɣ deg-m? Kcem! Ixeṣṣer-iyi. Qqim a yelli, qqim. Ṣbaḥ lxir a ccix. Nhaṛ-ik mebruk. Ẓriɣ acu i kem-yuɣen. Ẓriɣ. Tenɣa-kem temɣart-im. D ṣṣeḥ a ccix, tesɛiḍ lḥeqq. Wellah ar ass-nni deg uxxam i tettɛiciḍ yid-neɣ. Ini-yi-d amek ara s-xedmeɣ a ccix, tcaḍ-iyi. Amek ara tt-xedmeɣ? Ccix ihedder ara kan akka. Ccix ilaq am ad ččaren-as wallen-is i sin. Am d-iniɣ acu yella. Tesɛiḍ lḥeqq. Mačči d aɣbel. A ccix, henni-yi kan seg-s, tesseṛwa-yi lḥif, ur tteffɣeɣ akken i yi-yehwa, ur gganeɣ mi yi-yehwa. Bɣiɣ ad ɛiceɣ am nekk am tulawin. Henni-yi seg-s a ccix. A xayli, awi wagi bexxer-is. Ṣaḥit a ccix. Irbeḥ, ncallah. Allah yesahel. Ad d-yawi Rebbi ṣṣbeḥ. Acu akka kem-yuɣen? yettrun a Linda, ma akka tettruḍ? Ad ttruɣ ɣef zzher-iw. I zzher-im, acu akka t-yuɣen? Bla ma faqeɣ, nniɣ-as i ɛyuni muqel-iyi-d zzher-iw. Eyyah, ṣafi fell-am ḥlal, fell-aneɣ ḥram. Lmuṣiba, ayi, lmuṣiba. Yenna-d ukan tafgeḍ s igenni ad tuɣal-d lqaɛa, netta i lmektub-iw. I kemmini dɣa tumneḍ? Ih, amek ur ttamneɣ ara? Lɣaci akk ttamnen-t, yerna yeqqar-asen d ṣṣeḥ. Ya, lɣaci. A widak nessen-iten, d lǧiran-nneɣ. Neẓra yakk fell-asen tamecṭuḥt tameqqrant. Neẓra yakk acu i yellan deg-sen. Amek zeɛma tettkellixem i lɣaci? Ya, nekkini baba ma ayɣer i yi-ikellex? Netta atan di Fransa la izehhu, nekkini yeǧǧa-yi dagi i lhemm. Teẓriḍ, awal-agi ad iqqim kan dagi. Lukan ad sleɣ tɛawdeḍ-t-id, d nekkini ara kem-izewǧen ɛyuni. Ah, wah, Allah ibarek. Ass-agi, lḥala telḥa bien, bien comme il faut. Ɛemti, lumeɛna, uggadeɣ. Ayen ɛni, tebɣiḍ ad tbeddleḍ ṛṛay-ik? Xaṭi, lumeɛna, lɣaci qwan, la ttruḥun si taddart nniḍen, ur ssineɣ ara yerna ḥetta ḥaǧa fell-asen. A xalti, i kemmini acḥal i kem-ixuṣṣen? S wagi n wass-a, ixuṣṣ-iyi umelyun neɣ amelyun d nnefṣ. D ayagi kan. Ihi, ad kemmleɣ azekka d aya. Amek, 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 amek? Azekka ad tḥebseḍ? Ad tkemmleḍ azekka i xalti Faḍma, après ad nkemmel ssmana i nekkini yid-k. I nekk? Amqid-ik. Keččini. Keččini, anef-as i ssmana nniḍen, ad k-muddeɣ apaki akka. Nniɣ-as tettum-iyi. Ala, ala. Uggadeɣ a ɛemti. Tin i tt-yugaren yakk. Imi ara d-ttasen lɣaci, nekkini amek ara sen-iniɣ? Tagi teshel. Ass-nni ma ad ruḥen lɣaci, ad seqsayen fell-as, ad sen-nini comme quoi, Allah yehdihum i t-ixenqen. Yyah! Aqerruy-ik a si trisiti. Aya ruḥem tura, mačči ass-a. Awi-d. Ssmana nniḍen, ad ken-fkeɣ kul yiwen ad d-yawi lḥeqq-is, surtout ɛemti keččini, a trisiti. Nekk? Ok, tettuḍ. Aha. Ruḥ, ruḥ. Aya. Aya. Aya, tɛemmeḍ tura. Aya. A sidi ccix. Ccix yewɛer. Ccix yewɛer. Ǧamila, Hélène, teggummaḍ ad teččeḍ. Ad k-d-iniɣ ṣaḥaba. Cedhaɣ gma ɛyuni aṭas, aṭas. Ǧǧan-aɣ si ɛyuni, ǧǧan-aɣ si ɛyuni seg-s, dayen. Ɛyuni ibeddel. Mačči d netta i d-yegran. Tura dayen, dayen, dayen. Tura uɣaleɣ kerheɣ-t. Seg wass-agi kerheɣ-t, kerheɣ-t. I netta ayɣer meskin? Wali settut-nni n ɛemti. D nettat i t-yeskecmen i taluft-agi. Kečč a Baḥqa, ayɣer ur teqqimeḍ ara ar Faḍma? Acu ad d-iniɣ? Nekk ar Faḍma, ad qqimeɣ ar Faḍma weltma-k. Tura nekkini ḥemmleɣ ad ɛiceɣ d azehwani. Ad ɛiceɣ akken ilaq. Kerheɣ tixidas. Kerheɣ lekdubat. Kerheɣ lexruq. Kerheɣ tibuday. Ah, baba, ula lehdur-agi ara ɛeddan tilas. Ɛeddan tilas, ɛeddan tilas. Ad d-iniɣ, Faḍma weltma-k, ɣef idrimen tezmer ad iyi-tezzenz nekkini s wulac. Fehmeḍ? Ḥaṣel kan kkreɣ ad ruḥeɣ ɣef yiman-iw. Aya, qqim di lehna. Ah oui. Ḥawleɣ ɣer taluft-agi a baba, teḥwaǧ anadi. Teẓriḍ a baba, ayen i d-yenna ɛyuni lɣaci yakk d ṣṣeḥ. Twalaḍ mi s-yenna i ɛemmi Mexluf, tewwet-it ṭumubil tawraɣt. Ass-a tewwet-it. D ṣṣeḥ, tewwet-it ṭumubil. Bṣeḥ mačči d ṭumubil tawraɣt. Ṭumubil tazeggaɣt. Uɛyuni, argaz-nni i wi yemsefham akkenni, ur yufi ara ṭumubil tawraɣt. Yewwi ṭumubil tazeggaɣt, yewwet yis ɛemmi Mexluf. Cekka txeddmeḍ ɛyuni? Ulac a ɛemti, la xedmeɣ kan lebxur. Ih. Waqila aqcic-agi yettwaɣ di leɛqel-is. Anda yelli? Safi taḥkayt-agi n lǧen d lekdeb daxel n gma-s. A xali, taqsiṭ-agi n lǧen d asinaryu akk i d-tekteb yemma bac ad txelleṣ akridi-nni s la banque. Awi, amek ur s-tenni ara i jeddi-m ad s-d-yefk kra iṣurdiyen? Tenna-yas, meɛna jeddi ur iḥemmel ara baba, seg wasmi s-tenna yezɛef, daymi i iwureb ar ɣur-k. U yerna yeqqar yekreh lekdeb, u netta d akeddab ameqqran. Apṛublem tura, amek ara tekfu teḥkayt-agi, wi? Ziḍ Linda yelli, taḥkayt-agi ilaq ad tt-ḥebseɣ uqbel ad tumɣur. Acu s-txedmeḍ a Anita? D acu s-xedmeɣ? Ur sɛiɣ d acu s-xedmeɣ. D iḥcawec i d-wwiɣ ɣer ɛyuni, fexreɣ yes-sen, texsef. D ayagi, d acu tebɣiḍ ad tt-yaɣ Ɛli? Wacu iḥcawec? Iḥcawec, fexreɣ yes-sen. Nekkini bɣiɣ ad ffɣeɣ seg uxxam. Ad nɛic weḥd-nneɣ nekk akk yid-k. Yerna, xas tkerh-iyi, nekkini ur s-buddeɣ ara lmut. Teẓriḍ a Anita? Ruḥ briɣ-am s tlata. Acu? Tebriḍ-iyi s tlata? Imi d acu xedmeɣ? Imi d acu xedmeɣ? Waqila temmut-iyi. Ay ḍerman i wayen zman. Acu akka teswiḍ, ɛni? Ulac d acu swiɣ. D ddwa-nni kan i d-ifka ɛyuni. Mala d-iniɣ d win i kem-iwexden. Ṣber kan fell-i dqiqa, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ ɛemmi Muḥ ṭṭbib, ad d-uɣaleɣ. Acu tettṛaǧuḍ ad nefteḥ awal? Ma taḥmiḍ tḍimeḍ fell-i. D acu yi-wwin? D acu yi-wwin? Taḥeckut akked lemɣur. Kan ad ifaq, kan ad iẓer, iɣli-yi-d llufan-agi, iḥawel seg uxxam. Wekkleɣ-ak Rebbi ɛyuni, tesxerbeḍ-iyi axxam-iw. Tesxerbeḍ-iyi axxam-iw ɛyuni. Qɛedet iman-nwen, ṣeggmet iman-nwen s leɛqel kan. Ur ken-itteffeɣ ara leɛqel, yak? Akken i d-tusam yakk, ad tɛeddim irkelli yiwen yiwen, ad tkecmem akk. Xas ur ttaggadut. Yernu tella yiwet lḥaǧa. Sidi Ccix Ṭṭaleb Ɛyuni yerna di ssuma. Akken tettwalim akk, ad ttruḥun lɣaci si temdinin nniḍen, ad t-ttawin s ṭṭumubilat, Allah, Allah. Meqqer ccan-is. A Faḍma, kcem kan s axxam, awi-d iṣurdiyen-nni i d-tewwiḍ akken ɣer medden. Ulac iṣurdiyen, fkiɣ-ten akk i lbanka. Tefkiḍ-ten ar lbanka? Awa, kemmini, ur tettneḥcameḍ ara. Wagi d ṛṛay n Linda i yewwḍen din. Linda? I kemmini ɣer as-tenniḍ i Linda? Mačči d nekk, d Ɛyuni akeddab i yi-d-innan, ini-as, mbeɛd nniɣ-as nekk. A Mimu, a Mimu, lḥeq, lḥeq, tameṭṭut attan ad tettmettat. Ur teẓriḍ d acu zemreɣ ad k-xedmeɣ, a Mhenni. Ruḥ ar Ccix Ɛyuni, d netta i izemren ad k-iɛiwen. D ssebba, d netta i d ssebba, d netta. Wexxer. Anda-t uxeddaɛ-nni, ukeddab-nni? Anda yella? Acu kem-yuɣen, Anisa? D acu i yuɣen? Ur ẓriɣ d acu i yuɣen. Qrib nɣiɣ tamɣart-iw. Ula d argaz-iw ibra-yi f tlata. Txedɛem-iyi akken ma tellam. Ccah, iqbel-ikem. Tamɣart meskint, d nniya. Ur tettaker, ur txeddeɛ. Kemmini tebɣiḍ ad teṭṭseḍ si ddunit. Ṛebbi yezwar deg-m. Ccah. Ya, tferḥeḍ-iyi. Ukleɣ-as Ṛebbi a Yuni. Wellah ad ixelleṣ, wellah ad yawi ddeɛwessu a Yuni. Akken ma tellam. Amuh! Amuh! Sefhem-iyi-d acu yeḍran akka. Nekk ad k-yesfehmen a ɛemmi Mexluf. A Ǧamila, acu akka txedmeḍ dagi? Susem keččini a yiwen useḥḥar. Seg wass-agi xas ttu Ǧamila. Teẓram, gma Meɛzuz akked ɛemti ad skiddiben fell-awen, ad tawin yes-wen lweqt. Taqsiṭ n lǧenn-agi ulac s-yes yakk. Anda ara truḥeḍ a Muḥ? Ula d tayet kikisen. Teẓriḍ, ṭṭbeɛ akeddab ar tewwurt n wexxam. Yerna win i tt-ixedmen s ifassen-is, ad tt-yeldi s uglan-is. Semḥ-iyi kan a ɛemmi Muḥ, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Alli ɛyuni, alli. Alli tawwurt! Acu yellan ay amqim wala nṭeq, nṭeq. Ad terwi fell-aneɣ. Yiwen n lɣaci di berra d aberkan. Ɛni faqen-aneɣ? A wellah faqen-aneɣ. Ini-yi-d, iḍarren-ik jehden? Wellah ɣer jehden, lḥemdullah. I ṣṣeḥḥa-nnek labas? Wellah ɣer lḥemdullah. Ay acu d ak-d-iniɣ, sel-iyi-d mliḥ. Tarewla si ṭṭaq. Ara nsel, yiwen. Alli tawwurt a ɛyuni, alli. Ass-agi xas ched, alli, alli. Ɛyuni! Rju, rju, rju. Ma d ɛyuni tettnadim, tettnadim ɣef ɛyuni. Ah, faka da yerwel, hati, hati. Yuɣal d awtul umadaɣ. Yesraḥ nuccen. Hati, hati. Wellah lukan d iḍur, hati, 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 hati. Ruḥ. Hati. Wagi d ṛṛay-ik akk a Muḥemmed. Twalaḍ a baba? A lukan i tɛawneḍ Faḍma, ur nettɛic ara liḥala-agi. Ayɣer ur tettɛawaneḍ ara keččini? Yak kečči d ṭṭbib, kečči i ten-yesɛan. Ha? Neɣ keččini kan ad tettɛassaḍ. Ha? Ḥaca nekk. Ha? Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. La Camukku d Lǧawi, Rqaleb n Dawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. La Camukku d Lǧawi, Rqaleb n Dawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb yes d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb yes d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kul ass. Ɛyuni. fell-as.